Гитара моңын яратқан оны 1 минут қала қолынан түшірмеген достарыма қайнар сәлем. Мен Салат Заманов еді Құш жылы балалар проектінің еш ендідар менен танышырға сақырам. Құш жылы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Құш жылы хәрәкәте яшьтәре менен берлектә үткәрелә. Безнең проектта гына тере тавыш, эскерһеҙ моң һәм ысын хистәр. Иҫегеҙгә төшерәм, быйыл бәйгелә катнашу теләген белдереп, 20-нән ашыу бала ғаризаһын ебәрҙе. Тәүге турға 13 катнашыусы үтте. Уларҙың 10 финалда катнашыу бәхетенә эйә булды. Аҙна һайын беҙ һеҙҙе Ҡош йылы балалар конкурсының бер йондоҙы менән яҡындан таныштырып, 3 турға байҡау яһаясаҡбыҙ. Йырлы моңло сәйәхәткә һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, дуҫтар. Бөгөн Ҡош йылы буйлап сәйәхәткә Алина Усманова саҡыра. Сибай ҡалаһы ҡыҙы скрипкала уйнай, фортепиано менән дуҫ, гитараны ла ныҡ ярата. Алина менән яҡындан танышайыҡ. Мин Усманова Алина, миңә 16 йәш, мин Сибай ҡалаһынан килдем. Мин гитарала 5 ай тирәһе уйнайым. Уны миңә әсәйем бүләк итте, минең тырышлығымды һәм теләгемде күргәс. Ҡош йылы балалар тураһында мин үҙемдең апайымдан белеп ҡалдым. Һәм улай ҙур республиканский конкурстарда ҡатнашмағас, мин үҙемдең көсөмдө һынап ҡарарға булдым. Ваҡыттан инде ҡояшҡа күренмәй, ҡояш күктән инде тау артында йоҡлай, йондоҙҙар юҡай күренмәй, күңелемдә ятҡан сәскәм ниңәлер атмай, сәскәм ниңә һин атмайһың төндә. Гитара уңайлы ҡарау, сөнки уны үҙең менән еңел генә йөрөтергә була һәм күңел өсөн уйнаһаң, гитарала булған хистәрҙе күрәтеп була. Мин үҙем йырҙар ижад иттем, әле урыс телендә генә. Но проекттан һуң мин башҡорт телендә лә яҙа башлармын дип уйлайым. Ҡош йылы кеүек проекттар кәрәк, сөнки улар атылмаған йондоҙҙарҙы хәләтен асып, бөтөн республикаға күрәтәләр. Сәскәм ниңә һин атмайһың төндә, ҡыйын һинһеҙ миңә ярһыу йөрәгемә. Алина Усманова Ринат ағай Абдуловтың командаһына эләкте. Финалға әҙерлекте 2 ижадсы тырышып башҡарҙы. Репетицияларға күҙ һалайыҡ. Алина, сәләм, хәлдәр нисек килеп еттең Уфаға? Бик яҡшы, һаумыһығыҙ. Финалға яйлап әҙерләнеп ултырабыҙ. Һин Лиана Хабибуллинаның тын йырын ҡайҙаның? Һәм үҙең ошо бер йырҙы яҙым тигәнең. Аның эшең нисек бара? Яҙып бөттөңмө? Яҙып бөтөп барам. Саҡ ҡына әҙерләп бөтөргә ҡалды. Был Лиана Хабибуллинаның йыры? Әҙерме? Әҙер. Әйҙә шунан башлап ҡарайыҡ. Ҡайҙа бармаһам да, барыһы ла берәй, кешеләрҙең йөрәктәре боҙланған. Нимә эшләһәм дә, береһе лә күрмәй, кешеләрҙең йөрәктәре туңған. Етер микән һауа? Алина гитарала яңғына уйнай башлаған күренеп тора әле, слабо. Тырышлығы бар, күренеп тора, тоже ныҡ тырыша. Музыкаль яғынан хәләте бик ныҡ, скрипкала уйнай бит, музыкальный школала йөрөй. Йөрәкәйемде һурып үлемгә ташла. Аңлашылды, гитараман әле шо занятие кәрәк һиңә. Байғы съемка алдынан һиңә әйттем, шул гитаранды үҙен әҙерәк тәртипкә еткерергә кәрәк, струнаһын алмаштырып, йомшағыраҡ алыр кәрәк, бигерәк ҡаты һин баҫа алмайың бара аккордтарҙа. Вокал буйынса претензий нет, бик шәп. Матур ғына вокализдар ҡушҡаның, өскө ноталарына таҙа саған. Аккордтар буйынса был йыр бигерәк ҡатмарлы. Анан белеп торам, ҡыйын һиңә ул аккордтарҙы баҫырға. Күберәк тырышаң, күберәк занимация итһәң үҙе, килеп сығыр тип уйлайым.
Һинең тырышлыгың күренеп тора. Афарин. Yeter miken hava, miyetin havaраға, Yürekeyimde hurep, taşlağa бүлерге. Ренат ағай ул шундай остаз, ул миңа ер яғынан гынан түгел, гитаралар төҙәтә һәм моңайған вакытта күңелде күтәреп ебәрә. Мин кошылы балаларга кызык өсөн генә биреп караным, мин уйламадым мине алырдар дип. Һәм үткәс бик шатландым да һәм Едди эшләй башланым йырҙар өҫтөнән һәм гитара өҫтөнән. Йөрөргә бер йылда минең өсөн түгел бит. Был проектта төшкәндән һуң мине мәктәптә кешеләре ҡалай шәп һәм ҡалай нәмәки проектта ҡатнашһаң дип мине маҡтай башланылар. Киләсәктә был проект миңә юлымды башлап ебәрер дип ышанып ҡалам. Үҙемдең тормошомдо музыка менән бәйләргә теләйем. Кош юлы балалар ул минең өсөн этәргес көс. Кош ҡалҡһа, ҡоштар йырлаһа, минең күңелем ямғыр аҫтында ҡаңғыра, юҡһына үкереп ҡысҡыра, нимә инде эшләргә? Бәлки янырмын, бәлки баҫырмын һөйөүеңдә. Алина Усманова гитаранан тыш скрипкала, фортепианола уйнай. Күптән түгел йырҙар да ижад итә башлаған. Һәм остазы Ринат Абдулов менән осрашыу Алина өсөн бик мөһим. Һәр бер аккордты, һәр бер нотаны барлап, финалга ҙур етдилек менән әҙерләнде улар. Финалга әҙерләнгән арала Алина илһамланып, тәү тапҡыр үҙе йыр ижад иткән. Тимәк, беҙҙең бәйге ысынлап та ҡанаттар ҡуя. Мында булған республиканан иң талантлы, иң моңло балалар йыйылған һәм әҙ генә тулҡынланам, ләкин үҙемдең көсөмә ышанам. Һәм был финалда еңеүгә ынтылам. Еңер өсөн иң мөһиме ул тәжрибә, ләкин ныҡышырға ла кәрәк һәм әлбиттә талант. Шулай итеп, Алһыу күҙлектән тигән автор ере менән Алина Усманова сәхнәлә. Күҙҙәр ҡалтырай, күҙҙәр ялтырай, һинең һүҙҙәрең башымдан сыҡмай. Күрмен яныңда тигәнең башҡа һаҡ тотмай. Алһыу күҙлектәр, буш һүҙ биреүҙәр ҡалды йөрәгемдә уны сатнатып, эҙен ҡалдырып. Аяғев төнөн, йондоҙло төнөн, мөхәббәт мәңгегә тип ышандым. Тағы яңылыштым. Ҡулдар ҡалтырай, күҙҙәр ялтырай, һинең һүҙҙәрең башымдан сыҡмай. Булырмын яныңда тигәнең башҡа һаҡ тотмай. Һинең һүҙҙәрең, буш һөйләүҙәрең ҡалды күңелемдә уны рәнйетеп, хәлен белдереп. Алһыу күҙлекһеҙ, ысын бар донъя, көслө ҡосағын алды һорамай, улай ярамай. Ҡулдар ҡалтырай, күҙҙәр ялтырай, һинең һүҙҙәрең башымдан сыҡмай. Булырмын яныңда тигәнең башҡа һаҡ тотмай. Ҙур рәхмәт. Алина өлкәндәр араһында үткән быйылғы Ҡош юлы конкурсында ҡатнашып, Өмөт номинацияһында еңеп сыҡты. Ә беҙҙең бәйгелә ул бер юлы 2 бүләк алды. Тәүгеһе бағыусыбыҙ Melody Beat магазинының директоры Индира Байбулдинаның махсус бүләге. Икенсеһе Хисле йырсы номинацияһында еңде ул. Был ике шатлығыңды беҙ ихлас күңелдән уртаҡлашабыҙ, Алина. Дуҫтар, бөгөнгә сығырылышыбыҙ тамам. Мин Салауат Заманов һеҙҙе киләһе аҙнала көтөп ҡалам. Тап ошо ваҡытта осрашҡанға тиклем. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.